Ole tuitum hi nga chau karon kiaw ding si nga chau mi pe te thon karon kiaw ding hi achem tiang andak zau sak tengin karon lau som ole hitivek nga chau anpek mi te pol hi karon mang me ye hi pek khatin pocket khatte hinin karon mang ding si hi nga chau hi cho an rom dewi ronga sa katoi ka chia lok ta ding minute rai lo te minute pathum abal an ho thainak dinga mal takte nem deuh dingin tia ka chia mi ase to cho mal takte hi an dan nem deuh thlangi te hi namte thoi hi abal te polvon je asile an kok la thei ding te in te karon chia ta i chumi the nuwa pakhat te hin ti hinin karon then fai thlu kai ore hi azai khop mai azai du khop mai pakhat te inin karon ziat fai thla thei alu tla hi ka hloni chun pho te kan te kai cho tla thei chun hi ti dai in karon khol fai le sal ka zia the no khan ti a pho te pol ka zia fai the no khanin ti dai in fai ten ka khol le sale himi ngarep te pol hi thiang lim ten le fai te inin karon khol fai le thlo dingi ten ka tleu na sakhop mai vai zen meng sa ka tleu ding ti ka khol ding a pho pol kha ka zia fai the nuwa karon tleu le re rawi thiang lim te inin karon kiaw ding se mi pe thon mak phek ti vek pol tho inin arom te inin karon kiaw ka ye ka khol train ati achiar hom no loading in kariet kap rei lote ka phau lok ta i chumi the nuwa raul tuk chun a lo himi he mal takte nong deuh lai man se la karon kiaw mai ding ase a mai sain ai eng le yang tim mo le cheta mo te karoi i chi te malte thoin ka khol na sa si chi te kha cho al vak non loi ti malte long karoi chuna chi te hi cho karon roi ber sal me si ti te hinin chok chiam chawi asonga khanin a favor te pol la kha valut trading in tia khatin pakana ka cho chiam chaw the nuwa hi ti henin sitia karon kiaw romte inin karon chok char chawre ro na se mai sa dim te in andra rom tiang in ten thin sau te chawre ro se mai nga non cho atrol ama tla kha raul tuk asilawi ka kholna sa si ka phawa khan raul tuk in kalu lawi ti malte nong deuh lai khanin kalu mai churanga akiaw te ka hinin nga deuh hi atrol chun tu chu andra rum thlangi kala suak lok te hinin city telawin ka la suak lok he andra rum thlang ka kiawi meisa dimte enin rei deuh non ka kiaw the nuwa andra rum zawi chun hi to ka thildang te pol thoinin kavon kiaw sal ding si mai sa city ka to the nuwa kha son rang ka kiaw hui chun kha son sen ka roi le sali kha son sen le kha son rang mai sa te hinin hui dingin thawte i ei thei dingin karon kiaw ta chun ayong trim mau te hi karon roi le arong te andra moinak dinga hinin karon roi le sali ten hi tla hi nga deuh non sri atrol chun hi mak phek le sauce mak phek ro hi ka chel mi ase mak phek set ro mo chi te tho inin te hinin hitin kha suan rang le kha suan sen he te hin karon bol hlauta karon kiaw bol hlauta kan te pai cho e khal hi mai sa anat to ka hin chonin
amma kha min che alawin a ut thei ruanga hemi ka kiau lai khala hinin dim dewin mai sa ka ret e ti hinin ka kiawi andra mui rom zik thlang deuh deuh ti khanin mitui nga chau khati anga trep ka kiau mi kha ka thlai mi pe tho inin mi pe hi min chia si kiau rom chia mi asi kiau rom chia mi ka roi mai ti hinin thot mel thlang khop mai nga terep mi pe khason sen le khason rang huina ka mak phek sen te pol thon chun me hanak aya chita mau karoi chi te malte thoin me hanak roi khal dua chun thei thau thau te hinin mai sa ka phit thlang to chunin te hinin ka ret dai loke chun andra dai in chun a city te kha ziak man talo dingin tin hi to ka hinin a city he kavon forteri tin kavon red kauta city he mal takte cho along city karoi tam lu tuk lawi chorwa he atitla khal he city tla khal he an mal ole ti he chunin ei thei thlang simai thon mel na sa bor songa are ti du zat zati swai ei khal a thei thon mel na sa hiti vek bor songi kol tla hi rem chang thei zet along ei khal a thei chun rol me tua man lo chan ti vek khala bu sa te thoi me ei khal a thei thau thau ole kalung oi nan za ten son tha mang thau le bye bye